Ejercicio con los animales. Gorila. El gorila duerme en un nido de hojas. Gorila. Hipopótamo. Al hipopótamo le encanta nadar en el agua. Hipopótamo. Iguana. La iguana es un reptil como las lagartijas. Iguana. Jirafa. La jirafa tiene patas largas y puede correr rápido. Koala. Al koala le encanta comer hojas de eucalipto. Koala. León. Al león le gusta dormir bajo los árboles. León.